Salam. Mfumtsanu, baraza la mawaziri lionana, mwongozo wa rais wa daula. Mada ndraru hususwan nde zarenga wakati harumwa mwonano wa leo. Handani hama ndeheli ikao, ujihonyi watrangazadji mwono, wananyasi wahe comité scientifique, wanoko shuhuliha ne le suala la huwade wa COVID-19, waka warenge funvu harumwa le baraza la mawaziri la leo, aho kapvatsi mada iho, uka izo raka uhalia, nde namna uwade uwo wendeleao harumwa yentsi yahatru o wakati unu, na ne za lazimu zifanyishihe, eka lazimu wandru warenge hatua za taudziro mbapvi, holiho nde namna wandru waledjea wontsi pia, hau pvo, eka pvanu ngasi harumwa ndzia ya uokovu, halafu iruhusu kaya wandru wapvunguze tsena ze mesures izo, yao ni masuala ikao uhadisiwa, o wananyasi walona ze dhwamana upande wa kisayansi, wa ile suala ilo, wanikiwa, ya rais wahe daula, wanika pvanu mwezi 10 ya desambru, wadje na le shawiri ili ruhusu ye sirikali irenge le shawiri mwafaka ne heli wo uwade ulio harumwa entsi yahatru. Ya pvili, hama ndeheli mzidjuao mwazenshi, ya ukaya rentrée isa ifanyishiha he mafundi, e mwezi 30 ijao, yo nde rentrée ya wanazioni pia, reka primaire, secondaire na universitaire. Bila shaka, ena wakati wandru wakumbwa rentrée, yapvo lazima wandru wandjie harumwa omva wahe omsomo, enamna wendeleao harumwa ze daraja izo zontsi pia, na omva muhimu, hususwani uko hangaliwa, ze salle de classe, eka ngazitoshao, le mafundi, eka ngwatoshao, na humva uwo, e rais wahe daula hatsaha ze ndrongoo zinu zitwaliwa nonono kabisa kabisa, hususwani ye namna ye likoli ya daula iliyo, hau i comparer ne likoli zinu, l'école privée. E pvanu wendji ngwao dahupvi, harumwa primaire, e ngwao harumwa école publique, au ngwao harumwa école privée. Yapvo, bese le suala ilo lo udjo uzisa tsena, harumwa premier degré yahe école secondaire, uka, e wendji ngwao dahupvi. Ye mafundi ngwatoshao, yeka ngwatoshao, ngwatekelezao ze lera ikao ndo wandzishiwa ki rasmi ukaya wadjuwe wazitekeleze, ili ke pvala watekeleza ze hazi zao, e masuala hayo tsena, e rais wahe daula hatsaha e wizara yaho msomo sha tsi ndo yayo sha, hamfungatso pvamwedja ne wizara yahe fonction publique, na wizara yahe mali, le suala linu langaliwa nonono. Ya heze classe, e nombre heze classe ziliyo, heli ziliyo, wandru wangaliwa dja nombre he mafundi. Ili ka fundi nge fundi, yadjuwe ke pvala ndizo ngusomeso, he wakati kao ndo yahantsiziwa kisharia. Sha itsi ke fundi mfano, harumwa l'école publique, ngena lera ndzima, harumwa école nyindji, ngena lera zindji, izo pia lazima apvaha, e rais wahe daula hatsaha amba ka upande uwo, apvandru apvo na zife, wandru wadjuwe réellement e namna école yahatru iliyo, apvo tsi ne public bahi, parce que yo tsi, hata pvanu privé yo dhwamana ya sirikali, hauka ngaridjuwa uka miongoni mwa zo dhwamana nkuu za sirikali ndo udjihakikisha uka wandru wasome, ili wahundre ze bahati zike sawa, harumwa e maesha hana usiku ya mwiso. Redjei tsena suala muhimu kabisa kabisa, na ndele suala la hushusha reo. Ukaya ngaridjuwa uka Komori ngiyo miongoni mwa ze ntsi ikao she reo warumiao hena usiku karantsi ze mfi. Ze mfi, alhamdulillah, besho kangapvo baadhwi za supermarché walingwa ngiza mfi, sha iyo bon, lo kwa wala hao, yo handza hao, sha tsuka wa Komori wakosa ushinda hundra mfi wale harumwa ntsi hao, sha eka ze ndo dja ndrongoo za nyama na nkuhu, yapvo ngaridjuwa uka upande wa hunu Ngazidja hususwani reka nyama reka nkuhu, yapvo ngaridjuwa uka zindji ngazilawao pvondze, yo hali ikao ngayi wonesao haya sirikali, wandzao ke le suala linu ligabiliwa, lirengwa he miono yo mili, wa Komori wake miongoni mwa wandru wadjiswifuo uka ngwadjitoshao harumwa ndrongoo za ireo, hususwani ya wezo ramba nyama, reka ya nkuhu, reka ya mbe, reka ya mbuzi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana waziri, rishangaya ndrongoo kana rikaulinda ukana leo ngodjo rilishile suala lihusu omwenje, wanu ngosungo dja harumwa ze wizara mbali na mbali, she wizara yaho ikaya ongi yo mbwade ndrongoo, ndo mwenje, nde ankiba, ritanaba ukana wizara winu ngiyo mbwade. Karidjaishiya mba proposition. Wewe nde uyo mbo ngiyo mbwade, nge ngiyo mbwade. Wewe nde mbo ngiyo mbwade. Tsina mamichi de maranyi ye tabu ya mwenje ndiyo, ye ankiba hata zini chaguzi za chambre de, le suala randzi. Ni chaguzi za chambre de commerce, hata leo. Walifanya conférence de presse spéciale ya masuala hayo aba. Malheureusement, mi obligé nende Ndzuwani. Apvo mdofanya katija. Ah, mudi kwese, kudja weha proposition leo, uswe tabu ya mwenje. La, ila, mdru katsobeha, handza hahe. Proposition yo handza ke yapvo, wadjau, secrétaire général du gouvernement, ngeniyo, ngene proposition ya, nana mahadisi tsena, i waziri yafanya ndena, rais wahe daula usali suala iyo, ngadjo hudja. Utsikena uhara hata hata. Waziri. Mimi muhambi yokaya, sha ndzandjibu le suala, ngamdjo djibu harumwa conférence de presse. Amena suala kaya leo tarehi 25, kondo ndeze ntsaguzi za chambre de commerce kazidjandele, yange mkini hokaya mahakama zidja mtsanga, waziri. Ah, mimi ndjashtaki hata. Ndjashtaki, washtaki ndo wenda harumwa ze voti. Tsidjao. Washtaki halafu leo wambiwa ukaya, wadjo tolewa e hukuma, e mwezi 27 ya ho mwezi hunu. Yapvo mimi tsitsa mtsanga. Ndjashtaki. Mi ntsi kandida, makandida ndo washtaki. Ah, mahakama warongowa. Apvo ngalila we namna ya mahakama wadjo djitekeleza. Ngesa yo dje kazo siku wasa, sha ngadjo endelea. Tsika tsizinika ntsu 45, ikao lazimu ikeze endelee leo. Alhamdulillah, wawahi waka karibu. Ha? Wizara yetsu enda ndo, sha waka za mhula, umhula ngo ustahilwa. Sha wadja waziande mahakama, hapvo ikawe madéputé. Aye, makandida wao, wa porte plainte. Harumwa, ba on disant rogo. Ahunge kandida wa. Ni suala la prison ngilo dziro kabisa, bwana waziri, juzi beke udja pvanu udja hure cadre, waziri wahe mahakama. Mimi tsi ndo recadre. Anyu waziri. Kawonesa bana kahamba ukana, lande opposition sha udja hurekebesha pvanu. Sha ngapvo zadjira ukana, ngapvo prisonnier ka, wakandza watra usiku ila, nusu yo hao waranganyiwa, kwasina ntsu shenda, kwadjo enda lapitali, mdzima harimwao, hapvadi ngo prison, harimwa e cellule kaundi yakaudjihundra. Bon, suala linu. Malahoni pia, pvala prison la daho, malahoni pia, pvo tsodjwa pvo fumu. Sha ngapvo responsabilité ya serikali. Ah, ah, yauzise, rangu wende waone madokteri. Pvala hula dahoni, hula ngapvo wanadamu. Ha, sisi pvanu katsudjua ulo na mondo pvipva. Ha, donc, tsidjandja ta mwandu za polémique, bari, wafu mndru, kutsina hata ushahidi uka haremwa. Avocat hazirongowa. Ha? Avocat hazonesa. Hunge yapvo na porte plainte iho, ngwadjo hundra ze haki zahao. Sha tsidja ndo mba za wandru wafa, au parce que ile raha ya hunu duniani, tsidja nikaye ro. Bwana waziri, ngapvo suala ilo ndziro husu harumwa mva wahe sport, haukaya, ze match ngizo huis clos championnat, ngedjo uruhusu, ngapvo ekipu zidjo urudi, yani heze moyen, hauka ndru zo yakawa recevoir, nde mnara likume. Est-ce que kamtsufikiri mbapvi besha wandru watre masque, mbehe numéro, au ngatsu mwendelea jusqu'à? Izo namwambiani pvanu leo, amba ukaya, le baraza la mawaziri lika pvadzima, no wandru washuhulihanao nele suala lahe covid 19. Hautwalia, eka helo wade ulio harumwa entsi, ngeruhusu wandru waendelee na mesures ndziro, hau eka helo wade ulio harumwa entsi, ngelazimuo rishashishe ze mesures zinu, ribue nafasi wa ndrongoo zindji. Napvo ngaridjuwao ukaya, sontsi pia ngaronao, ngarelewao, ha, yapvo apvaha wanikiwa pvanu mwezi 10 ya décembre, wapvehe rapport ya sirikali wadjo renga ze décisions za lazimu. Yapvo ngofikiri ukaya izo ngazidjo rantsa sport. Kudjavumbu wapvo kandza. Inshallah. Bwana waziri, kasina ntsu mfumo pvanu, Komori, ihuliza, au yinika tajiri muhuu, mkutano tajiri wa ulemengu, Andrea Carano, shisiwa sha Mwali, nusu ya shisiwa Mwali. Ama, zo Wakomori wadjuzisao, wandru wahundru kana, amwaye mndru woyi, e kapitali ikao nde waisinya hu Komori, ngiyo na kapitali ya 7 millions ya shikomori. Eba, dhwamana ikao anikiwazo, ili adje afanye hôtel de luxe harumwa shisiwa sha Mwali. Ba ngeruhusu e kapitali ikao ngidjo niyo. Holiho, karadjo tunduru mndru, harumwa e site ikao nde yahe shirika linu, MCP Holding. Ketsina hata mba information itsoka yontsi, harumwa e site yahayo. Eba ngapvo twamaa ukaya tsi nde nouveau Bashari wahe. Ngetsi ndrongoo ndjema nge mndru ngudo soma ndo za ndrongoo zandzihwa. E MCP Holding yo société ya droit comorien. Yaani yo société yaundwa hunu Komori, yatrilwa kapitali ya 7,5 millions hama ndeheli wahamba. Sha iyo société ya hunu. Iyo société ya créewa hunu de droit comorien. Nge uka usoma ndo sha mana udjo usoma. Udjo ka wende wa ukaya, yapvo kuna ulinda montsi, iyo kapitali ya société. Ewe udjuwe kapitali ya biki ila ya irohao ila. Biki ema hane maha ilo pvanu, 300 millions. Indi kapitali ya biki. Donc, iyo kapitali, iyo ketsina fasiri. Ya ukaya ye kapitali, iyo mndru kadorenga. Yerumie sa yo kahu, enda hata urenge kapitali. Yapvo usa ubale shirika. Wo mwando. Wo we société iyo no wandru wao. Wamba ngwadjo wafanye hôtel, mimi heli nakana elewa, ya 80 millions de dollars. Ha? Dahupvini Mwali. Kwadjanikiwa ze ardhwi za Mwali wabaliye wendzao Itali. Uka ndjaona mahala ikao mndru shinda enda hobowa ardhwi ya ntsi habala hendzahe. Hanikiwa yafanye projet. Kadjaifanya ngudjo endzahe. C'est tout. Kwanza tano ngo. Ngapvo na shartu yanikiwa. Ngapvo shartu sisi ya lazimu zitekeleze. Sirandzao ze ndrongoo zo zifanyishihe. Ngapvo na shartu ye ya lazimu yatekeleze. Mengoni mwiyo, wahe hindru shambwao étude d'impact environnemental. Ikao iyo, labda nde yadjokiri uka itia wandru wasiwasi. Uka epvanu mahala manda hulawa ilo biosphère. Ani hwahifadhiwa no ulimengu ha upande wa ulanga. E mndru ngudjo bulwa yende yawahela l'hôtel hena mna andzao. Bahi sisi, e sirikali ya Komori, rikubaliana na ze sharia zahatru ukaya eka mwendo wawahe mahala, nge lazimu ufanye étude d'impact. Na étude d'impact, eka kadjafanya, yapvo e contrat ihisa. Yapvo donc, MCP Group wadjao, lazima ifanye étude d'impact. Harumwa wandru ikao, wo udjuwa ze hazi izo, ha? Na hapvo, yeye nde ya lazimu yalipve. Na iyo tsi mengoni mwa ze étude ikao zo farahisi. Étude d'impact, hususwan, harumwa projet ya manda zinu. Apvo nge, nakera, kadjahuliziwa. Ngena projet. E projet hidja. Ngaridjo ona, sontsi pia. Kedjadja, udjwendza. Un point. Marahaba.